wi ariretinga goikara mabakobe aje tata ekero kwagura nayo gokobo guseba okobera abagokobera tata mapema paka gesona igo buno getekora igaiga subango zaidi kurumia Getembe TV enabotoga ndiko kumurekera enoro chinga bange benyorere bintu kurwa seduke yegene ya Ouru Superstores Limited being a Black Friday igo buno tokona gusikabusio taratibu kurumia Getembe TV live ayole asenka yao manyanga subango sana gaiga amagolinigo are ayanse kigima amagolinigo are irains mabati arime yeduke yega ane ya Ouru Superstores Limited mbabwate max cover na bobonjele kamera go chigalia mbabwate cover max mbabwate oriental mbabwate rain scott mbabwate clear deck yani ili bati muna liribono ekerora se nyumba ani goli meseta biye kabisa gaiga kwanyuranga mangano sinigale boronge zaidi nyuranga being a Black Friday tolime live kurwa seduke yegane ya Ouru Superstores Limited Getembe TV na Getembe Radio 102.7 onye kore ngagari by the way kabomwango ikaga igekarwa ikire gaiga elindo nyare gutumanyanga naki amangana Ouru Superstores monyoka bwango Black Friday papa pupa mapema nchiriteyo ebintu byose byetu yeretirigo lipi yani rigo lipi 90 plus papa monyoka Ouru Superstores wenyorere bintu ase amagori ase bono matembura nago tebina mabati naro koleta a Black Friday mabati ajegani gakone kaseri golirire inseri dai naro ro mugako yo gotete gukwana na intu akeigo karamo bori nkiacha kuoigo sainki agorire is it right ayo mugaka mbuyole yande tato bintu na kyogoro kwa samarieta tom motende na kyogoro kwa tom motende gwatara maiga litukeli gali ada rubinga Black Friday ngi yakore ntama igekene yande egende kyande tremega igano kora mabati ne besumali amabati waje kugora amabati naje kugora ekaro gwatarire ga ya urochenga type kiyeri bati gwatagete kugora kurumai amabati banega na imukim domusas ko imukire ligo liri akawaida go seli go lire round kejira ligo liri karaire ligo liri raire street ligo liri rambere tinze makare mbukira amabati pandusa to tarengera tiko kaki ngegwa gete sabyo ko bige mabati makeigo ne besumali na bekire yo kwagacha na mesumari ya mabati ni mesumari ya wakira ni kitatu na chini boniga umuntu rasenka boniga utagete kugura mabati na ndetara ikamaiga na nderi tukeriga manyande aroliuka nikiura motebo sensiri kiura mwecheza bune kana batebige oyo tageta mabati oyo tete kendi yonsia mjako Ouru Superstore aimoke kenta tagete aseli goli bosaiko ligo libosa igaye umugaka gwetera Getembe TV ntato nkwanira abantu kali babiri boka straight nkaga nando bateba minyoke gocha bwango kirike sogelinga abantu bakwani abantu babiri gwetera Getembe TV aseboni gana kwana ata bakurukuge umongana na cheni ke muntu na omoigwana na moishone na tebe kurku Felix ongara motende nabona amanyaye no mongino gutaka na gukwanigu mama minto mbuyole pia mondo kuruku mama ngoro kulineti kwambuka nkanga igaria magenje za okay igaiga ingi wacha koi mama amabati wanyore mama nanyore na kioro cheli goli ndirenga ine na lili maega yaya ligo lili anse ligo likanyire likanyire buya okay alafu no bagote bringo kobera bali goika bakobe